بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шун, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Тахан программе вай хьоахадергда-кх мархий сахь хьалххе дӀадалар а, иштта цу каффаратаца хоттаденна дола цхьацца дола хаттараш. Цу хаттарашта жоп дала вай студе венав МагӀалбикера имам Батырнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. АллахӀа беркат долда хьа савар. Амин. Салам ва рахматуллахӀ. ИбрахӀим, вай из мархий сахь, из каффарат хьоахаделе хьалха, мархий бутт бекъабенна шоллагӀа дола даькъа чу ма дий вай, тӀаккха шоллагӀа дола даькъа махь дина дезаш вай. ХӀанз из дешар суннат да, цун долаш дола хьукм хьоахаде вай, мишта да? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Вай махь дина оал цунах, да, иштта «اللهم اهدنا فيمن هديت» аьнна, из дӀадолалуш долаш дар. Иштта вай гӀалгӀаша махь дина оал цунах. Да, бокъонца къунут да из. ДуӀаул къунут оал цунах. Из къунут дешар имам ШафиӀий мазхӀабах кхаь тайпара да. Эггара хьалхара дакъа малагӀа да аьлча, хӀара Ӏуйра ламаза шоллагӀа долаш долча ракаӀата рукуӀера хьал ма вийрзингехьа, хӀара Ӏуйра ламаза из дешар имам ШафиӀий мазхӀабах чӀоагӀдаь долаш дола суннат да. ТӀаккха чӀоагӀдаь долаш дола суннат яхар фуд, из дитачул тӀехьагӀа дӀа шозза сужуде корта теха, цунца цхьана хьалдузаш дола, хӀана аьлча зӀамагӀа долаш дола суннат дитача, шозза корта тохар суннат дац. ТӀаккха доккхагӀа долаш дола суннат дитача, имам ШафиӀий мазхӀабах из ши сужуд де, из суннат хьалдизар суннат да. ТӀаккха цудухьа чӀоагӀа долаш дола суннат да из, имам ШафиӀий мазхӀабах Ӏуйра ламаза шоллагӀа долаш долча ракаӀата рукуӀера хьал ма вийрзингехьа из дешар чӀоагӀдаь долаш дола суннат да. Цхьа дакъа из да. ШоллагӀа долаш дола дакъа да, нахага гӀайгӀа, бала, сагото ессача хана, цу хана хӀара ламаза дешар суннат да из. ТӀаккха хӀана аьлча пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, дӀа иштта Муъна яха метташка ший асхьабаш боабаьча хана, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хӀара ламаза дийшад из. ТӀаккха кхоалагӀа долаш дола дакъа да, из хӀанз вай яхача тайпара укх мархий бетта чухьа шоллагӀа долаш дола дакъа, шоллагӀа долаш дола 15 дакъа укх беттах дӀадоладенначул тӀехьагӀа, цу хана из дешар суннат да. ТӀехьарча витр ламаза рукуӀера ваха, рукуӀера хьал ма вийрзингехьа из дешар суннат да цун, хӀа. Нагахьа санна ца деше кхы ламаз кӀалдиса, ламаз эшам хулаш хӀама дац, цхьабакъда суннат кӀалдитарг хургва из. А из дешар суннат да. Цу кхаь даькъа чухьа, цу кхаь тайпара из дешар цу кепа тӀа суннат да. Ӏуйра ламаза, хӀара Ӏуйра ламаза, нахага бала, сагото бесача, кхоалагӀдар, вай яхача тайпара укх Рамадан бетта чухьа шоллагӀа долаш дола 15 бийсанна, шоллагӀа долаш дола 15 бийса, цу 15 дакъа чухьа из дешар витр ламазгахьа, хьалхарча, тӀехьарча витргахьа, цхьа ракаӀат долаш долча витргахьа, рукуӀера хьал вийрзача из дешар суннат да. Аз хой бахьан баркал. ТӀаккха товр вай дӀадувцаш аьлар-кх аз, мархий сахь хьалххе дӀадалар хьоахадергда вай аьнна. ХӀанз из мархий бутт дӀаболабеннача хана денз цхьана хаттараш хьаухаш, из хьалххе дӀадала мегаргдий аз аьнна. Из мишта да цун гӀулакх? Имам ШафиӀий мазхӀабах мархий сахь из хьалхара ди дӀадоладелча дӀадала йиш йолаш да. Цхьабакъда из фарз хинна мича хана тӀадоагӀа сага? Фарз хинна тӀадоагӀа из тӀехьарча бийсанна, 29 ди хуле, 30 ди хуле, тӀехьарча бийса, дӀа вай топаш тоха бийса оал вай цунах. Цу тӀехьарча бийсанна маьркӀажа ламаз ха ма яьллинге фарз хинна тӀадожаш да из. ТӀаккха цо хьахайт, цу хана хьалха венна саг вий, цунна тӀера мархий сахь даккха ца дезалга хьахайт цо. Нагахьа санна из фарз хинначул тӀехьагӀа венна волаш вола саг вий, цунна тӀера мархий сахь даккха деза. Нагахьа санна малх чубузале хьалха веннача сага тӀера мархий сахь даккха деза, хӀана аьлча фарз мичад из цу хана. ТӀаккха из фарз хинна тӀадожаш да, вай тхьовра аьннача тайпара, малх чубизачул тӀехьагӀа тӀехьарча бийсанна цу хана фарз хинна тӀадожаш да из. ЕзагӀа йолаш йола ха малагӀа я цун? ЕзагӀа йолаш йола ха я цун, Ӏайдане саг дӀавахалехьа дӀадалар дезагӀа да из. ТӀаккха из Ӏайд ламаз даьчул тӀехьагӀа из тӀехтеттар карахӀат да. ТолашагӀа йолаш йола ха Ӏайдане вахалехь да. Цу Ӏайданел из тӀехтеттар карахӀат да. ТӀаккха из Ӏайд деш долаш долча денал из тӀехдаккхар хьарам да. ТӀаккха хьарам да цунна, из къа а ду цо, юха хьета а декхаш а де деза цо. ТӀаккха цунца хоттаденна, е Ӏадаь долаш дола бер малх чубузале хьалха, цу тӀехьарча бийсанна малх чубузале хьалха хьадаь долаш долча бера тӀера мархий сахь даккха деза, малх чубизачул тӀехьагӀа даь долаш долча бера тӀера мархий сахь даккха дезац. Цудухьа из мархий сахь хӀанзалехь дӀадала йиш йолаш да, фарз йолаш йола ха, вай аьннача тайпара тӀехьарча дийнахьа, тӀехьарча бийсанна маьркӀажа ламаз ха ма яьллинге фарз хинна тӀадожаш да из, езагӀа йолаш йола ха Ӏайдане дӀавахалехь да, Ӏайданал из тӀехдаккхар карахӀат да. Цу денал, Ӏайд деш долча денал хьалхара ди да-кх из мархий, цул тӀех тӀехтеттар хьарам да. ХӀанз цхьаькха моттиг нийсву вай имам ШафиӀий мазхӀабах, вай мехка баха дукхагӀбараш нах кӀадалар суннат да, амма ахча дала йиш йий оаха, ахча дала мегаргдий аьнна, уж хаттараш хӀара шера хьаухаш хаттараш да. Из мишта да белгалдий вай? Эггара хьалха мархий сахьа фарз ма дий из, фарз да из, хӀана аьлча, укхо Ибн Ӏумарах дийца хьадис да, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, цо йоах: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر, Даьла Элчано фарз даь, декхар даь тӀадиллар йоах мархий сахьа. Мархий сахьа фарз даь пайхамаро тӀадиллар йоах. على كل حر وعبد, лайна тӀехье, лаьна тӀехье, эздий волча сага тӀехье, ذكر وأنثى, маӀача сага а, кхалсага а, من المسلمين, бусалба нахах. ТӀаккха фарз хилар цу хьадисо хӀама хайт, тӀаккха кхыча хьадисагахьа цига дийцараш даараш да. ХӀана аьлча, укхо Аба СаӀид аль-Худрийх дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах, Элча волча заман чухь мархий сахьа дӀалуш дар тхо, мархий сахьа дӀалуш дар тхо кӀига, е мукхах, е хурмаех, е кишмишкех. Е укъут яхаш цхьа хӀама Ӏарбий даар да из. Цар фу ду аьлча, из дӀа вайцига-м даьтта дӀакъоастаду кӀал доахкаш хилча. А цар ший даьтта тӀехьа йолаш йола кӀал тхани из. Даьтта цунах хьакъоаста ца деш долаш дола даар хиннад из Ӏарбий. Е цунах, тӀаккха из цунах даьтта хьакъоастадеш пайдана хилац. КӀал де, нахчале, даьтта хьакъоастадеш пайдана хилац. А цу хана Ӏарбаша ший даьтта цунах доаллашка хьай цунах даар деш, иштта дуаш хиннад из укъут яхар. ТӀаккха из дена цу хьадисагахь, е цунах а. ТӀаккха цудухьа имам ШафиӀий мазхӀабагӀа, хӀанз вай Ӏохьоахадаь долаш дола уж даараш дий, дукхагӀа мехка латташ болаш болча кхачагӀа, из даккхар имам ШафиӀий мазхӀабагӀа декхар да. ХӀана аьлча, нагахьа санна кхы долаш дола хӀама, вай яхача тайпара мах дӀабала йиш йий аьлча, мах дӀабала йиш яц. ХӀана аьлча, имам ШафиӀий мазхӀабагӀа вай аьннача тайпара цунах даккха деза из, даарех даккха деза из. ТӀаккха дукхагӀа наха юкъе латташ бола кхача бий, наха буаш болаш бола кхача, цу тӀера дала деза из. ТӀаккха дукхагӀа наха буаш болаш бола кхача, тахан вайцига дукхагӀа буаш болаш бола кхача, из кӀа да. ТӀаккха цудухьа кӀинах дала деза из мархий сахьа. ТӀаккха вай имам ШафиӀий мазхӀабагӀа цхьаькха мнени, шийна дукхагӀа буаш болаш бола кхача бий, цунах дала деза из аьннад цхьаькха мнени из. КхоалагӀа йолаш йола мнени, хӀанз тхьовра вай, хӀанз вай цу Аба СаӀид аль-Худрийх дийца долаш долча хьадисагахь, е, е, е аьнна денад из. Или, или, или аьнна. ТӀаккха цар йоах, моллагӀа царех цаӀ дӀабалча, кхоачам хургба аьннад. Из имам ШафиӀий мазхӀаба чухь йолаш йола мнени я. Цхьабакъда толашагӀа йола мнени имам ШафиӀий мазхӀабагӀа, вай тхьовра ма аллара, дукхагӀа наха буаш болаш бола кхача ба. ТолашагӀа йола мнени из я. ТӀаккха хӀанз вай яхача тайпара имам ШафиӀий мазхӀабагӀа мах дӀабала мегаргбац. Цхьабакъда мах бала мегаргба яхаш Ӏаламнах ба. ТӀаккха из мах бала мегаргба яхар имам Абу Хьанифат ва, Дала къахетам болба цунах. Из духьал имам Абу Хьанифата из аьнна, имам Абу Хьанифата мазхӀабагӀа долаш дола хӀама дац из. Из пайхамара асхьабаш болча заман чухь довзаш хинна долаш дола хӀама да из мах дӀабалар. МуӀаз ибн Джабал яхаш пайхамара асхьабашта саг хиннав, пайхамара чӀоагӀа дукха везаш саг хиннав МуӀаз ибн Джабал. Пайхамаро тешаме ваь, Йемен мехка дикхийга вахийта саг хиннав МуӀаз ибн Джабал. Цу МуӀаз ибн Джабало мах дӀабеннаб аьнна моттиг енай. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз хиннав, бусалба наьха пхелагӀа волаш вола паччахь ва-кх из, вож виъ халифа дӀаваьнначул тӀехьагӀа пхелагӀа волаш вола, нийсхо еш хинна вола паччахь ва-кх из. Цо мах дӀалуш хиннаб аьнна моттиг енай. ТӀаккха вай яхача тайпара цу Абу Хьанифата мазхӀабагӀа из мах дӀабала мегаш ба. Цудухьа тахан саго мах дӀабенначул тӀехьагӀа сага мархий сахьа Дала къоабалдергдий, Дала къоабалдергда. ХӀана аьлча, хаьдда ер мара кхы дац яхаш долаш долча хӀаман юкъе доагӀаш дац из. ХӀана аьлча, ер мара кхы дац, хаьдда масса болаш болча Ӏаламнаьха барт тайна хилча-м, ер мара де йиш яц хаьдда аргдар вай. Цхьабакъда имам ШафиӀий мазхӀабагӀа а вай яхача тайпара кхы долаш дола дукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха яхар. Из ялат дӀадалар да, дуаш дола даар далар да, вай тхьовра хьоахадаь долаш дола. А цхьабакъда вай яхача тайпара Абу Хьанифата мазхӀабагӀа а, пайхамара асхьабашта цхьацца болчар цу МуӀаз ибн Джабала а, тӀаккха вай вувцаш вайта цу Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза а, из мах дӀабенна моттиг я. ТӀаккха из дӀаделча Дала къоабалдергда. ТӀаккха тахан, хӀанз тахан болаш бола Ӏаламнах, тахан ахча далар толашагӀа да яхаш Ӏаламнах ба. Тахан болаш бола, современный. Цхьабараш царех дийна ба, цхьабараш беа бейнаб царех. ХӀанз, масала, Мустафа аль-БугӀа яхаш Ӏалам саг ва. Из имам ШафиӀий мазхӀаба воккха Ӏалам саг ва. Тахан вайначул дика имам ШафиӀий мазхӀаб довзаш ва из. ХӀана вац аьнна, воккха Ӏалам саг ва из, дунен цӀихеза Ӏалам саг ва из, вай санна Ӏалам саг вац из. Из воккха Ӏалам саг ва. Имам ШафиӀий мазхӀабах жайнаш яздаьд цо, имам ШафиӀий мазхӀабах ва из. ТӀаккха вайначул эзар-эзар чӀоагӀа имам ШафиӀий мазхӀаб ма довзий цун. ТӀаккха тахан из мегаш ца хилча, цо адамаш дар из. Цо «Фикъхул манхӀаджи» яха жай да цун, имам ШафиӀий мазхӀабах яздаь, чӀоагӀа дика яздаь жай да цун из. Лоаца яздаь жай да цо из. ТӀаккха цо цу тӀа йоах, тахан латташ йолча заманга хьежжа, из Абу Хьанифат мазхӀаб хьаийца, из кӀа ца луш, вай яхача тайпара, из мах дӀабалар, хӀаа, толашагӀа да аьннад цо. ХӀана аьлча наха маслахьате, цу мискача наха маслахьат хургдолаш. ХӀана аьлча дӀа Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, из мархий сахьа фарз даьд аьнна цхьаькха хьадис доагӀа, из марха кхоабача сага марха цӀендергдолаш цо, мискача сага даар хургдолаш. ТӀаккха тахан латташ йолча замана мискача наха пайданегӀа да йоах цо из мах дӀабалар. ТӀаккха мискача, тӀаккха пайхамара кхы а хьадис денад, нахагара цу дийнахьа уж миска нах хӀама дехаш ма лелийталаш. Наха бӀаьхий белаш уж, цу дийнахьа бӀаьхий белаш уж. ТӀаккха берригаш нах цхьатарра хургболаш, хӀана аьлча наха сакъердам болаш дола ди да из Ӏид. Бусалба наьха из шиъ мара цӀай дац, марха дастари, гӀурбан Ӏиди мара из шиъ мара цӀай дац бусалба наьха. ТӀаккха цхьацца хӀамаш дувцаргда, ер фуннагӀа даьр да, миннагӀа даьр да яхаш, цхьацца хӀамаш ма леладу нах, цхьабакъда бусалба наьха хадда из шиъ мара кхы цӀай дац бусалба наьха. Марха дастар Ӏиди, гӀурбан Ӏиди, из шиъ мара цӀай дац. Цу дийнахьа уж миска нах хӀама дехаш, дог деха ма биталаш уж, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цу Мустафа аль-БугӀази йоах, тахан мискача наха пайданех дар из да. ХӀана аьлча тахан царна кӀа дӀаделча, цар цунах сразу хӀама хьайоаккхац, цу дийнахьа цар цунна беш пайда бац, цу кӀинах. ТӀаккха из санна Вахб аз-Зухьайли яхаш Ӏалам саг хиннав, из имам ШафиӀий мазхӀабах воккха Ӏалам саг ва, из Вахб аз-Зухьайли, имам ШафиӀий мазхӀабах дукха жайнаш яздаьд цо, цо йоах из иштта. ТӀаккха Ӏали ДжумӀа яхаш Ӏалам саг ва, Мисре муфти хинна, Ӏалам саг ва, из цо, ше ШафиӀий мазхӀабах ва, хӀанз вай Ӏамал бувцар ШафиӀий мазхӀабах, цо, цу Ӏали ДжумӀас, тахан йоах цо, ше ШафиӀий мазхӀабах вале а, из мах дӀале аьнна, аргдар аз йоах цо нахага. Цхьабакъда имам ШафиӀий мазхӀаб мара со леладе долаш вац, ер мара сона нийса хетац яхачо, вай яхача тайпара кӀа мара дала мегаргдац. Цхьабакъда вай товрянаш тайпара Абу Хьанифат мазхӀаб, хӀанз тӀехьа баьхкача Ӏаламнаха из мах дӀабала могабаьб. Да, со тӀаккха, ИбрахӀим, хӀанз из кӀа, цу кӀана хьайжикъ маькх. ТӀаккха ю цхьаццаволчо хаттар ва, из мархий сахь маькх ю мегаргдий аз, е хьоардав мегаргдий аз, из кӀа хьаэхьа, аьнна. Из мишта? Из дӀалуш долаш дола хӀама детта хӀама хила йиш яц из. КӀал цӀи йоаге хӀама хила йиш яц из. ТӀаккха хӀанз из икътият фуд, икътият яхар, дӀадилла улде йиш йолаш, цунцани сага дегӀ хьаллоаттадеш йола хӀама оал икътият. ТӀаккха из маькх еттачул тӀехьагӀа дӀайилла уле йиш йолаш хӀама яц, маькх. ДӀайилла йиш йолаш хӀама яц. ХӀа, тӀаккха цудухьа цунна кӀал цӀи йоаге етта йолаш йола хӀама хила йиш яц. Цудухьа маькх кӀал мегаргьяц. ТӀаккха шоллагӀа из хьоар, имам ШафиӀий мазхӀабах хьоар дала мегаргдац. Имам ШафиӀий мазхӀабах. Цхьабакъда Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀабах из вай яхача тайпара хьоар дала мегаргда Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀабах. Цхьабакъда имам ШафиӀий мазхӀабах кӀа дала деза, из мара нах дукхагӀа буаш бола кхаж тахан из ба, цунах даьккха из дале, хьоар дала мегаргдац имам ШафиӀий мазхӀабах. Цхьабакъда Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀабах вай аьннача тайпара хьоар дала мегаргда. Аз, масала, диса дин тӀера кафаратан маькх ю мегаргий? Из хаттар хьоча. Цига мегаргьяц из. ХӀана аьлча, хӀа, из, вай фуннагӀа моллагӀа дувце, кӀал цӀи йоаге йолаш йола хӀама хила йиш йолаш яц из. ХӀана из мискача сага даар ма дий, цунна дӀалуш долаш дола. Цо ше раьза вале дӀаоттаде йиш я из. ТӀаккха цхьабакъда маькх кӀал мегаргьяц. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, товр вай хьалха хаттара хьоахам дир вай, веннача сага тӀера марха сахь даккха доагӀа, доагӀац аьнна. ТӀаккха хив, къаьстта хаттар хьадайтар бахьан долаш хьоахаду вай ер. Хив цхьавола саг воагӀа из веннача сага тӀера марха сахь даккха воагӀа со, е пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, устаза тӀера доаккх аз аьнна, марха сахь доаккхаш моттиг нийсву. ХӀанз из бух болаш да, дац? Из мехкахошта белгалдий вай? Тхьовра вай ала, Ӏама ала, вай белгал ма дарий, веннача сага тӀера, нагахьа санна тӀехьарча дийнахьа, дӀа топаш тӀа бийса оал-кх вай цунах. Из цунах, из малх чубузале хьалха венна волаш волча сага тӀера мархий сахь даккха дезац. Малх чубизачул тӀехьагӀа венна волча сага тӀера мархий сахь даккха деза. ТӀаккха бера тӀера, малх чубузале хьалха Ӏодаьча бера тӀера мархий сахь даккха деза, малх чубизачул тӀехьагӀа Ӏодаьча бера тӀера мархий сахь даккха дезац. ТӀаккха пайхамара тӀера мархий сахь даккха дезац, из бух болаш хӀама дац, устаза тӀера мархий сахь даккха дезац, из бух болаш хӀама дац, доахана тӀера мархий сахь даккха дезац, из бух болаш хӀама дац, лаьтташта тӀера мархий сахь даккха воалл со, из бух болаш хӀама дац, сай цӀеношта тӀера мархий сахь даккха воалл со, уж дерригаш бух боацаш хӀамаш да, шарӀан чухьа цхьаккха тӀа болаш хӀамаш дац. Уж де доагӀаш дац. Уж де доагӀаш дац. ХӀана аьлча бусалба дина чухьа доацаш долаш дола хӀамаш вай дича, из бидӀат да, деррига бидӀат тувлавалар да, деррига тувлавалар жожагӀате гӀоргдолаш да. ХӀана аьлча Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». ХӀама юкъе, шийгара хӀама юкъе даьккха вар ва саг. Оаха де амар доацаш, оаха де аьнна доацаш, шийгара хӀама юкъе даьккха вар ва саг, «فهو رد», из хӀама цунна юхатохаргда, аьннад Элчано. Дала къоабалдаь дӀаэцаргдац цунгара из, аьннад. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим. ИбрахӀим, хӀанз вай тхьовсар яхаш мо кхоам бус яхаш санна, тӀехьара 10 бийса юкъе дӀайолалуш, тӀаккха цу тӀехьара 10 бийсан Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, чӀоагӀа лораеш аьнна, Лайлатул-Къадри бийсан низ яла тарвуж аьнна моттиг ма дий. ХӀанз из Лайлатул-Къадри бийсан дозал хьоахаде вайна. Мишта да? Лайлатул-Къадри бийса Дала ший Къуръан тӀа бӀарчча сурат доссадаьд цу хьакъехьа. ТӀаккха Элчангара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадисаш даьхкад, Из цу бийсан саг уравагӀар, цу бийсан саго Ӏибадат дар дувцаш. ТӀаккха пайхамар ше, صلى الله عليه وسلم, тӀехьара 10 бийса хьаеча, ший мотт хьахьарчабе, маьждигашка дӀачувахе, иӀтикаф деш, жихи са 10 бийса пайхамаро маьждига чу йоаккхаш хиннай. ТӀаккха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо из даь хилча, вай тӀа хьакъ долаш ма дий из де. ХӀана аьлча из хьалха дӀадаха тӀехьа тӀа мел дола къин гешт даь мо хиннавий из. ТӀаккха цудухьа вайна чӀоагӀа хьокхам ба из, из вай хӀаьта а вета, вай из де дезаш хилар. ХӀана аьлча Дала хьалха дӀадахай тӀехьа тӀа дола къин гешт даь хинна волаш волча цо деш хилча, вай хӀаьта а вета де деза из. ТӀаккха цо ший уммата геттара деза дар, шоллагӀа дола дакъа, ший уммата мел эшаш долаш дола хӀама, цхьа хӀама ца дуташ Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, ший уммата хьийха-хьийха Даьла Элча дунен чура дӀавахав. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: «Цхьан хӀаманца шуга амар ма даьдац аз, из хьадаьчул тӀехьагӀа шо ялсмале долхаш мара». «Цхьан хӀаманца шуга нахьи ма даьдац аз, шо юхакхийттачул тӀехьагӀа шо жожагӀатенах кӀалхардоалаш мара», аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха къаьстта ший уммато из дукхагӀа дергдолаш, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из ше хьалха дӀадахай тӀехьа тӀа дола къин гешт даь воллашехь, иштта дӀачуваха, из 10 бийса маьждиге йоаккхаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха лакхаволча Дала йоах Къуръан тӀа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Из Къуръан, йоах Дала, Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд оаха, йоах Дала. وما أدراك ما ليلة القدر. Хой хьона из, йоах Дала пайхамарга, мел еза бийса хой хьона из? ТӀаккха из дӀахетташ дола хаттар сенна да, хӀанз вай оал-кх из, мел деза хӀама да хой хьона из, аьле оал-кх хӀанз цхьа иштта. ХӀама ха аьнна хетташ хаттар дац из. ТӀаккха Даьла хьакъехьа хӀама ха аьнна хетташ хаттар мичад из, Элчан хеттар. Сомаваккха, из мел чӀоагӀа из, хӀа, из деза да, цун болх боккхабеш, аьннад из Дала иштта. وما أدراك ما ليلة القدر. Лайлатул-Къадр бийса фу бийса хой хьона из, мел еза хой хьона из? ТӀаккха Дала йоах тӀаккха: ليلة القدر, из Лайлатул-Къадр бийса, خير من ألف شهر, 1000 беттал дикагӀа я хьона из. Цу цхьан бийсан даь долаш дола Ӏибадат, из бийса юкъе йоацаш, 1000 бетта даь долаш долча Ӏибадатал дикагӀа да хьона, йоах Дала, цу цхьан бийсан даь долаш дола Ӏибадат. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Цу бийсан малейкаш досс хьона, къаьстта Джабраил малейк досс, шера мел хургдолаш дола хӀама дахьаш, дунен чу досс хьона уж малейкаш, йоах Дала Къуръан тӀа. Сийрда хьатассалца Даьла лаьшта Даьлагара салам кхайкаду цар. ТӀаккха Даьлагара салам кхайкаду яхар фу яхар да? ТӀаккха аьннад Ӏаламнаха, цар цхьа бусалба сага юхе валда тӀех ма далац уж малейкаш, «السلام عليكم» аьнна, царна салам луш мара, аьннад. ТӀаккха из масала еза бийса я из тӀаккха, из Ӏаламнаха йоах, укх уммата къаьстта енна бийса я из, аьннад. ХӀана аьлча укх уммата ханаш лоацца йола ма дий ер, укх уммата ха лоацца йола ма дий ер. ХӀана аьлча хӀанз тахан вайна бовш болаш бола нах, геттара, геттара кӀезига хул-кх вай дӀа 100 шерага дӀакхаьча саг. ХӀанз масала, 50 шерага кхаьча саг, 80 шерага кхаьча саг кӀезига хул вайна. ХӀана аьлча из Элчано хьааьннад, عليه الصلاة والسلام: أعمار أمتي ما بين 60 و70, са уммата ханаш хургья хьона 60 шераи 70 шера юкъе хургья хьона, аьннад. 60, 70. Цу юкъе хургья хьона, аьннад, са уммата ханаш пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха кӀезига хӀама йий из? ТӀаккха саг хьаваь, воккха хила ма везий саг. ТӀаккха цудухьа Дала ер уммат из Ӏибадат де аьнна кхоа дергдоацандаь дар, кхоа ца дум дар, укх уммата Дала совгӀата еннай из, аьннад Ӏаламнаха, из бийса, къаьстта ер уммат Дала къоастадаьд цу бийсанца, аьнна. ТӀаккха пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة القدر, цу Лайлатул-Къадра бийсан ураваьгӀа саг, إيمانا واحتسابا, иман чухь волаш, Даьлагара маьлага сатувсаш волаш, цу Лайлатул-Къадра бийсан ураваьгӀа саг, غفر له ما تقدم من ذنبه, Дала цун хьалха дӀа мел даха къиношта гешт дергда цунна, аьннад. Из масала еза бийса я из, тӀаккха Дала бӀарчча сурат ма доссадаьдий цу хьакъехьа. Цхьа аят доссадаьд цо, Дала бӀарчча сурат доссадаьд, цу сурата цӀи я, Къадр аьнна цӀи я цу сурата. Из масала да сурат, из масала Дала бӀарчча сурат доссадаь, цу сурата чу Дала 1000 шера, из бийса юкъе йоацаш, 1000 бетта даь долаш долча Ӏибадатал дикагӀа да хьона цу цхьан бийсан даь, аьнна. ТӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из масала лохаш я, из масала сий даь бийса я из пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из малагӀча бийса я из хайта яц. Цхьацца тайп-тайпара хӀамаш ма даьхкад, 21-гӀа бийса лаха аьнна, 27-гӀа бийса аьнна, иштта тайп-тайпара хӀамаш даьхкад, цхьабакъда хаьдда ер бийса я из аьнна, къоастадаь яц из. Из ца хайтара хьикмат малагӀа да аьлча, хӀара шера нах цунна тӀакхача гӀертаргболаш. Цу 10 бийсан нах Ӏибадат дергдолаш. ХӀана аьлча, из цкъа хьакхорача хана 1000 бетта даь долаш дола Ӏибадатал дикагӀа ма дий аьнна, саг мел Ӏергвоацаш, Дала белгалъяь яц из. Цудухьа хӀара шера цу 10 бийсан чухь саго из лораеш хилча, хӀара шера из цунна тӀакхоаче, мел масала маьл хургба цунна сага къематдийнахьа. ТӀаккха къаьстта цу бийсан чухь саго моллагӀа сагӀийна хӀама лой цо, моллагӀа цо сагӀийна хӀама лой, моллагӀа тайпара цо Даьла хьоахавой, моллагӀча тайпара Даьла раьза волаш, Даьла Элчано хьийха йолаш йолча Ӏамалех Ӏамал цо хьайой, цо из 1000 бетта, из бийса юкъе йоацаш, 1000 бетта Из ура вагӀаш, цо даьча Ӏибадатах хулаш бола маьл хургба цунна, иншааллахӀ. ИншааллахӀ. ИбрахӀим, тӀаккха хӀанз аз вай Лайлатул-Къадр бийса хьоахае йоацаш, тӀаккха цхьа хӀама дагадехар сона, да, телефон чу гӀо дахьа тушаш цхьа запись я. Цу Лайлатул-Къадр бийсан хьурматан ширкат суннат ламаз аьнна цхьа ламаз да. Из де доагӀа аьнна. Из ший белгалдаь цхьа емаза сурташ де, ер де деза аьнна. ХӀанз из цхьаккха бух болаш дий из хӀама? Из ламаз дар бидӀат да. Цу тайпара ламаз да дац шарӀан чу. Лайлатул-Къадр бийсан хьурмата деш ламаз дац. Дац. Цу саго дувцар хьашт доацар да. Цу тайпара хӀамаш даржаде мегаргдац. ХӀана аьлча пайхамара тӀа хорцо кхоллар, моллагӀча сага тӀа кхелла хорцо санна яц, Даьла, Даьла Элчана кхелла йола хорцо. ХӀана аьлча Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Ший лоӀаме волаш шийна ховшкехьа, шийна тӀа хорцо йийца волаш саго ший жожагӀате чу гӀанд лоацалда цо, аьнна. ТӀаккха цу саго ала тарлу, да, со дийша саг вац, аз иштта хеза яхар из, аьле оал цо. Дийша веце, хӀаьта вета гӀулакх дац цун дина тӀакхувде, динах хӀамаш дувце. ТӀаккха уж хӀамаш, цо из къамаьл де а де, цо из даржадеш, из наха дӀаюха мел тоссача хана, цун дешах тийша-тийша наха цунца Ӏамал мел еча хана къакхоачаргда цу сага. ХӀана аьлча Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «ومن سن في الإسلام سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها». Бусалба дина чу наха юкъе во хӀама юкъедаьккха волаш вола саг, цу сага из цо юкъедаккхара къа хургда цунна, наха цунца Ӏамал мел еча хана къа хургда цунна, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цунах дӀахетта шоллагӀа цхьа цхьацца ламаз да дувцаш, Рамадан бутт чакхбоалача хана тӀехьарча пӀаьраска дийнахьа пхи ламаз жамаӀатаца йоах, иштта цхьа хӀама да цар дувцаш. Ламаз, пхи ламаз цхьа фуннагӀа де хьадаь волаш вола саг, цу сага цхьа фуннагӀа де шера дӀайоах, даь долаш дола ламазаш тӀера Ӏодергда цунна, цу шера даь дола ламаз маьл хургба цунна яхар мо цхьа хӀама да дувцаш. Из эггара бӀеха долаш долча бидӀаташта юкъера бидӀат да. «ИӀанатут-ТӀалибин» яха жай да имам ШафиӀий мазхӀабах. Цо дӀа Салату-р-РагӀаиб, дӀа ШаӀбан бутт бекъалуча хана, цу юкъе деш долаш дола ламаз бидӀат долга белгалдеча метташка аьнна, цо укхул чӀоагӀа бидӀат да йоах цо. Цу Салату-р-РагӀаибал тӀех бӀеха бидӀат да, Рамадан бутт чакхбоалача хана наха уж пхи ламаз де, деш уж фуннагӀа де ламазаш цо хьакхоачашдергда, е Ӏолегадергда йоах. Из ламаз йоах цо, укх Салату-р-РагӀаибал бӀеха долаш дола бидӀат да аьнна цо. Цудухьа уж мо хӀамаш доаржа ца дар, уж мо хӀамаш юкъе ца дахар, ай пайхамар ва, عليه الصلاة والسلام, сахьихь долаш, дайна дӀадовллалца вай Ӏибадат дича, хӀара цхьацца хьадис хьаэцаш, сахьихь долаш дола, цхьа Сахьихь ал-Бухари, цхьа Сахьихь ал-Муслими тоъаргда вайна Ӏамал е цунца. Сенна деза вайна уж хӀамаш? ТӀаккха хӀана аьлча пайхамара тӀа хорцо кхоллар чӀоагӀа ирча хӀама да из, чӀоагӀа во хӀама да из. ХӀана аьлча пайхамар ва, عليه الصلاة والسلام, шийна тӀехьа къамаьл дийцача саго, из оапаш болга ховшкехьа шийна тӀехьа къамаьл дийцача саго, оапаш бувцачарех цхьа оапаш бувцаш ва хьона из, аьннад. ТӀаккха оапаш мел из боккха ба, из мел чӀоагӀа доккха да, къа да, сага тӀехьа из оапаш бийцача доккха къа ма дий из. ТӀаккха Даьла, Даьла Элчана тӀехьа из бийцача, керастал дӀадаьлча, цул доккхагӀа къа дац. Цу хьакъехьа Дала ший Къуръан тӀа дукха аяташ доссадаьд, Далла хорцо кхоллар мел бӀеха да. ТӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хӀанз яхача тайпара ма йоахий. ТӀаккха уж мо долаш дола хӀамаш ца доаржадар, уж мо дола хӀамаш кхайка ца дар, чӀоагӀа нийса доацаш а, харцахьа а, бух боацаш а хӀамаш да уж. Цудухьа аз дехар дергда цхьацца болаш болча нахага, уж мо хӀамаш доаржа ма де, дӀаюха ма тувса, шоашта ца ховр ма дувца, динах доацаш долаш дола хӀамаш ма дувца, хӀана аьлча къематдийнахьа боккха бала хургба шоана. Дехар хургба. Лорадолда деза. Дала лорадолда вай воча хӀамах. Амин. Дала марха кхаба, Лайлатул-Къадр бийсан тӀакхача Дала низ болба. Амин, Даьла раьза хилва, амин. ИбрахӀим, баркал укхаза хьавара, хаттара жоп далара. Амин. Амин. Шоана а Даьла раьза хилва. Амин. Хьамсара мехкахой, шоай экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доаккхаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашха лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.